طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله. Stop, stop, stop. Berhenti. Berisik aja di kampungan gua. Sampang simping. Temu bang dalam selampe. Siapa itu rombongan di samping? Oh, bang bertanya nih, rombongan tamu baru sampai. Oh, abang rombongan tamu baru pada sampai. Betul. Bang jalan-jalan ke Buana, pulangnya beli lemari. Ini rombongan dari mana mau kemana? Ada maksud dan tujuan apa, bang, datang kemari? Oh, abang bertanya maksud tujuan saya datang kemari. Udah pasti ditanya, bang. Dulu saya nanya juragan saya, Ah. Bang Firman. Ini Bang Firman mau jelasin apa saya yang ngejelasin? Oh, saya aja. Abang aja. Enggak, yang mau nikah siapa? Lima beres. Tuh, ngantin mah enaknya begitu ya. Iya. Jadi saya yang jelasin nih. Bang, kalau kata Bang Firman, ada siang, ada malam, ada rembulan, tentunya ada matahari. Iya. Kalau bukan lantaran perempuan yang ada di dalam, nggak mungkin nih Bang Firman jauh-jauh dari Pasar Kemis, Bang, ya, datang kemari. Oh, gara-gara perempuan. Iya. Bang, burung nuri terbang di atas awan, terbangnya tinggi, susah ditangkap. Bang Firman sama rombongan kemari lantaran perempuan. Emang di kampungan abang nggak ada yang cakep? Waduh, sembarangan kok. Waduh, teh, sembarangan teh no. Waduh, dikatakan ada yang cakep. Lu lihat. Oh, lihat tuh. Lah iya ya. Ah, ayo. Makanya Bang Firman kemari ya. Dia jauh-jauh. Bang, burung nuri mah jangan ditangkap. Iya. Kalau ditangkap ntar dia mati. Terus? Di kampung saya bukan gak ada yang cakep. Ah. Cuma perempuan yang ada di dalam udah nyangkut di hati. Bener, Bang? Perempuan yang di dalam udah nyangkut di hati. Iya, kata Bang Firman mah. Bang, perempuan banyak. Hah? Namanya siapa? Lah iya ya. Lah, tanyain, takut salah. Dulu yang apa yang Bang Firman buat Iya, kita. Tanyain dah. Bang Firman, waduh, siapa namanya? Trijingga Hasana. Tri, Trijingga, Jingga, panggilnya Jingga ya kalau nggak salah ya. Jingga panggilannya. Tri Jingga. Oh, berarti Iya. berarti pink. Hah? Pink. Iya, Trijingga Hasana. Hah? Terong. Bang, di sini Jingga ada tiga. Lapaknya. Lah iya. Jingga. Oh, yang mintain amal di depan namanya Teh. Jingga. Oh, Boleh ada minta yang minta tolong nggak? nama. Lah iya. Saya mau Jingga, masukin no. YouTube. Ah, no, yang lagi nyuci piring Jingga juga. Yang nyuci piring, Bang. Buat di YouTube. Bang, ada bintinya, binti siapa? Oh iya ya, Bang. Itu Po Jingga ada bintinya siapa? Tri Jingga Hasana binti Hasanuddin. Trijingga Hasana binti Hasanuddin. Waduh bang, kagak salah beli lemari, cuman sayang kagak ada kuncinya. Terus? Kagak salah abang datang kemari karena tuh Neng Jingga udah ada yang punya. Ya, yang punya siapa? Nih, asal abang tahu. Oh, Siang sama dia, sore sama dia, malam sama dia. Oh, dia pacarnya. Bukan, dia tukang ojeknya. Kirain gua, waduh. Jadi Neng Jingga udah ada yang Udah punya. ada yang punya, bang. Bagaimana, Bang? Hah? Tetap bekeras jadi? Musa. Oh, main tabrak. Bang, cerucuk kuburan Cina, kuburan Islam nih, Bang Firman yang ngajiin. Terus? Biar kata perempuan ada yang punya, tetap Bang Firman bakal jadiin. Oh, bekeras. Pantang mundur dia sebagai laki-laki. Ya bang, kelapa puan kecebur di kolam, kelapa muda banyak seratnya. Nah terus? Kalau memang pengen perempuan yang ada di dalam, kudu penuhin dulu, bang, syarat-syaratnya. Wah, belibet amat. Baru ngopi kali ini. Jadi ada syaratnya. Ada syaratnya, bang. Bang, tanyain nggak syaratnya? Hah? Tanyain. Oh, juragan gua mau orang Pasar Kemis mah, bos, tenang. Jangan nanya mulu sama pengantin, orang lagi ngapalin. Lu orang ini sih bangkit aja. Ayo, ada syaratnya. Oh, jadi ada syaratnya. Ada syaratnya. Bang, ke pasar membeli limo, jangan lupa sambal kecapnya. Kalau itu yang abang mau, tolong sebut apa Oh, persyaratannya. minta disebutin. Lah, iya. Bang Firman minta disebutin. Iya. Ada apa KTP? Oh, KTP bawa, bawa, BPKB, bawa, STNK. Bawa. Weh, lu pegadaian apa apa? Bang, gua udah lumping dari Tangerang kedipin mata cari menantu. Hah? Pasang kuping abang biar terang nih, adepin saya punya palang pintu. Waduh, jadi ada pin palang pintu. Adepin palang pintu dulu. Nih bang, Bang Firman, kita ngadepin palang pintu. Abang berani? Nah, tuh berani kata juragan gua mah orang Pasar Bang Firman Kemis. berani, saya takut, bang. Buset. Nih Bang Firman mau buaya sombong. Iya. Ambil golok dari Cibatu, 3 hari 3 malam dia kuasain. Iya. Baru tibang palang pintu. No, kemarin di Tangerang palang kereta aja patah-patahin. Buset, palang kereta dipatahin. Hebat berarti Ini dia. dia nih palang kereta yang patahin. Aku. Palang kereta yang dari besi, Bukan. Yang dari kayu. Bukan. Nah, terus Itu yang mainan. Ya, itu mah dia juga bisa. Apa lu? Udah begini aja, Bang, sana laut, sini laut, ambil tali jadiin dadu. Terus? Situ nyaut, sini nyaut, mending aja nyok kita beradu. Loh, jadi nggak sabaran. Sabaran yang beradu. Bang, si Pitung jago dahulu, kumis melintang gagah berbulu. Kalau emang harus ngadu, gua jalan, lu jangan ngomong mulu. Mana jawaban lu? Nih, Neng, neng. Neng, neng, maju duluan nih. Sendal buka. Nih, Bang, bukannya sombong, kemarin perutnya 14 jahitan. Oh, lu kebaco? Bukan, bekas operasi usus buntu. Penyakitan. Jago penyakit. Ayo, Neng, tunjukkan kemaluanmu. Kemampuan. Kemampuan. Kemampuanmu. Anak-anak pada doyan. Ah, salah ngomong. Sialan. Ayo, Neng. Musik. Situ aja. Kita kena tunjuk aja. Awas tuh, kameramen nggak kenyang. Iya. Tuh. Nah, jangan banyak-banyak. Antek ntar salah. Bukan apa? Buat festival diturunin. Besok dia mau ke Medan katanya. Oh, mau ke Medan. Jauh banget. Mungutin sampah. Ini kita ke mau kayu rasanya jauh. Ini ke Medan besok. Tuh. Apa? Kalau ibaratnya itu baru bijinya, Iya. belum buahnya. Hah? Buahnya ada. Lah, tenang nih, gua kasih pentilnya. Apa itu pentil? Lu punya pentil, gua juga punya pentil. Nih. Tuh, jagoan gua. Nih lawan pentol korek. Berani kan? Apaan itu namanya? Mana si abang ini? Ayo. Sini, sini, sini. Nih, gua jagoannya, Bang. Iya. Eh, Bang, jalan-jalan ke pinggir rawa. Pulangnya lihat badut. Eh, lu yang namanya Jawara. Ini perut aku buntulan. Ngomong. Itu bukan betulan kentut itu mah. Apaan itu? Galon. Eh, Bang, pohon kelapa batangnya lurus, ketiup angin bergoyang-goyang. Lu jadi jawara badan lu kurus, buat tiup juga meriang. Buset, dia meriang. Ayo. Bang, sama mama sini gonggong. Gua itu jadi mati. Lu jago, gue jago, gini hari kita buktiin. Oh, lu minta bukti. Sini, mic-nya mahal, mahal. Nih, kamu bayaran lu. Ayo. Jangan peleh. Apa kuncinya? Awas. Tuh, tuh. Oh, gua kata juga Tuh. apa? Oh, oh, gua gelarin. Iya, ya. Tahan, gua gelarin dulu. Tuh, ya. Tenang aja lu mah. Ini dari orang mana? Sepatan. Weh, itu mah Weh, ini mah tuan rumah gua. Sono mah belum. Weh, lu ambil lah coba, ayo. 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 Tadi siapa yang ngewer? Eh, siapa yang nyawer? Yang ngewer. Weh. Lu berantem-berantem aja. Ntar gue yang mungutin. Weh, itu dari mana? Dari tuan rumah. Dari sini. Tenang, orang Pasar Kemis lagi ngerogoh. Oh, lu nggak duit. Kagak, kantongnya dirogoh, pahanya gatel. Nih, tadi katanya lu kalau berantemnya seru, nah udah disiapin sama tuan rumah, tinggal ngelemparin doang. Oh, lemparin duit. Lemari, bangku, lempar. Bawa, jangan bekele, ayo. Tenang, soalnya banyak. Lari, ayo. Bawa. Tuh, tuh, orang Pasar Kemis. Oh, iya. Dulu gua garisin wilayah gua. Eh, bu, iya, tuh, wilayah gua. Sama sono bagian sono. Iya. Oh, jadi Kita mah nggak apa-apa 2000 juga asal rutin. Lah emang Ayo. Maklum, Tuhan. maklum, bukan begitu. Emaknya lagi nyuci, kita bawa pantesan aja dia pada main di mari. Dari jam 5 udah dateng. Eh, lu jangan malu-maluin Bang Firman ya, apa main kok ame-ame. Rajin banget. Lu lawan yang benar. Gua tahu belum tidur lu. Eh, ini anak orang rajinan. Rajinan bener emang dia. Ayo. Ntar main lu. Emang tuh berantem lu. Apa lu mah? Gimana? Lah, belum. Hah? Ini masih ada. Ini belum. Nah, ini dulu lawan. Pai, urusin Pai. Maju, Bang. Saya gua serakah amat ini mic. Ntar dulu HP gua. Lagi. Ya. Cemburin aja. Ya jatuh eh. Oh, lagi mahalan HP sama bayaran. Ayo udah. Jangan kenceng-kenceng. Mau ngapain? Loh, lu mau juragan gua masak, Bang. Eh, masuk. Bang, jalan-jalan ke Kemayoran hati-hati jalannya licin. Daripada niat kagak kesampean pilih mati apa mendingan Lu aja yang mati gua mau kah? Ayo. Lu mau mati? Mau gak? Mau rembut terus. Ayo. Bang, bulu keremung kayu jati ambil papan bikin kasur. Lah, terus? Lu kalau mau hati gua gamparin gua ngasong-ngasong. Ini gamparin dia aja jangan ngaso-ngaso. Dulu jangan begitu, gua nggak bisa nangkis megang mic. Ayo. Udah Bang, jangan pakai lama, sono gardu sini gardu pukul tong-tong kayak cerme. Ngapain? Ini kita bakal beradu biar ditonton rame-rame. Coba munduran dikit ya. Kalau yang gede berantem yang lama. Kalah ikan lele. Tahan dulu. Bapak, Ikan mujair kena palu. kapan? Iya, pergi berlayar naik traktor. Cakep. Yang nyawer jangan malu, bantuin saya buat bayar motor. Lu mah bang, lu mah baru motor, gua juga gak punya mobil. Nambahin buat bayar motor. Hei, suwe langang. Siap. Tuh, gua ada juga apa? Weh, Pak, ini basis gua, basis lu lonan. Dia mah disayang sama juragannya. Nah tenang kita mah. Lah juragan kita punya kontrakan berderet punya siapa? Enggak tahu. Oh bisa Pak, juragan. Punya orang. Ayo lanjut. Ayo. Nih, biar yang bukan. Go. Ada dikit. Ayo. Waduh. Saya orang cebana. Weh, jebanan di sini mah. Yang belah sana cebana. Oh, weh tenang nih, gua rebo juga yang penting mah rutin. Woi, ayo lu mau berantem udah tenang-tenang. Cepet tuh. Eh. Ayo. Awas sampai kalah. Kalau kalah, Dalam palang pintu. Kagak jadi masuk, balik lagi. pulang lagi, mau pulang. Nah, bang. Wah, kalau ngapa sampai kawin. Jangan kalah, Pak. Ya, sonoan, pala lu kena lu. Maju banget tuh. Lu, saya tanya juragan saya. Mau Juragan ganti apa, berani ngeliat darah. Siap. Berani. Berani. Juragan udah siap-siap. Lu takut. Lu takut. Gua juga takut. Saya mah takut ngeliat darah. Tak kalah nih, Bang. Ayo. Ayo, Bang. Lu dari sana gua. Hilang, hilang kata gua. Lu temen gua. Kirain dia kali. Gimana, Bang? Ya. Juragan gua boleh masuk. Balik, sono, sono. Sini lu, kapan ke sono? Lu, Udah tenang aja. Kalau lu ngapa-ngapa gua ambil aja sawerannya. udah tanggung dah biarin. Ayo. Oke, ini nggak. Oh, Pak, weh, aku tadi belum lunas ini anak, weh. Tenang. Om, sabar, sabar, woi, sabar, sabar. Oh, sabar tuh, dari mana tuh? Weh, dari juragan gua. Tuh, tuh. Weh, niatnya bulunya gua pengen giniin aja. Weh, nggak apa-apa kotor dibayar pakai duit beneran ini. Paling laundry berapa duit? Tuh, weh. Hah? Lu punya jawara udah Weh, weh, dia kagak tahu nih, musik, ayo. Hah? Go. Go. Kebalik, kebalik, kebalik. Ya berasa. Kalau begini mempan lagi. Gimana? Jawara lu udah pernah kalah. Kalah. Pai, lu kalah, Pai? Belek kita Ki. Yo, Bang, gimana kalah ini, Bang? satu. Hah? Abang yang turun apa saya yang turun? Nggak, saya aja. Bang, binatang terang si kunang-kunang kalau malam pada kelayaban. Terang aja dia kagak menang. Dari pagi belum sarapan. Lapar. Oh, gegen. Beri. Hah? Abang yang mau lawan apa saya yang lawan? Abang lah gantian. Lah, jauh-jauh dari gondrong rambut lu. Pegang nih, Pai. Pakai mic apa? Enggak. Gondrong. Weh, dikasih mic takut dia ajarin doang. Maju, maju. Ayo. Maju. Jangan. Iya kalau. Oh, abang pengen menang. Begini aja nih, bawa ntar Romari, ntar habis maghrib balik lagi boleh kagak? Mau. Hah? Udah siapin. Ayo. Ayo. Cik. Hah, hoi, pot, hei. Hajar, Bang. Op. Weh, dulu. Weh, sorry. Dengar. Weh, sorry. 100, 200, 300, 400. Juta, ya. Weh, tahu nggak? Kalau orang jago mah emang gigi. Berapa tuh? Juta. Sejuta lagi aja. Ayo jangan banyak cerita lah. Orang pasar kami sih paling Lah, nggak bakal kalah gua baru 400. Dulu, sebelum lah. Emosi gua. Romanya berdua kali ini kasih ya. Lu lagi ngompor-ngomporin kan. Mertua kagak ikhlas. Jauh-jauh hari dia nyari-nyari babanya kagak ikhlas lagi. Lah itu tahan-tahan. Lah gua mah orang hebat. Weh, dia mau orangnya gampang disogok, kasih gope juga jatuh dia. Baru 400 nih kok. Iya, kurang berarti. Ayo. Ya jadi gua. Lu pilih cari yang empuk. Oh, abang pengen pilih. Hah? Lah 400 gua pukul terus gua mah. Iya. Berat. Wah. Aduh, belajarnya di mana sih ini anak? Ajarin. Kalau kita mukul ke bawah, di kemplang, Iya. tuh, tutup, Lah iya, gua belajar kan dari SD gua. tutup. Ayo. Sekali lagi. Masa iya kalah gua sama anak curut. Coba dah, ayo. Iya. Oh. Waduh, kecolongan lu. Lu ngajarinnya. Lah iya kan. Lah, gua pukul. Nih, kalau ngajarin yang bener. Nah, ini lurah apa camat ini? Ah, nggak enak gue dari tadi liatin aja. Ya, mana mainnya jauh lagi. Ayo. Ayo lawan, jangan sampai kele lu. Nah, ini gua mah. Lu muter aja. Ada. Apa? Golok yang gigit. Gigit, nyangkut. Ada aja dia mah. Palanya jangan begitu, makanya ganti. Lu sarung gua ribet. Ya. Ya Allah. Wih, ya. Sarung gua nyangkut bego. Ya. Sama aja. Ya, kemarin ya. Weh, tahu nggak? Ah. Waktu mertua gua motong kambing, Ah. kambingnya kejirit kayak begini. Mati. Eh, jangan dulu. Woi, ini Bajunya buka dulu, bajunya. baju. Tuh, celana buka dulu biar sarung terlepas. Ya potong-potong. Jangan. Woi, ini tolongin apa tolongin aja potong. Baju. Ini baju siapa? Bajunya buka. Baju siapa ini? Ini baju. Bukan. Nah, Jago gua, begini jago gua. Salah gua. geblek banget ya, Boy ya. Tuh. Eh, dari tadi lu. Kata geblek jangan dipiara, kambing piara. Biar gede. Banyak jual. Lah, Nah, itu kan enak. penghulu belum datang, orang ikannya jam 10. Oh, begitu. Iya. Ayo. Kapan lagi? Pukul. Ayo. Hah. Buat. Oh, lo. Nah, dulu munduran Bang, munduran Bang dikit Bang, munduran Bang. Abang Iki. Eh, lu ngapain lu? Ada sono. Kalau kayak diomelin. Ya, gua bawa jago PA. Iya. Di Facebook-nya. Iya. Iya. Emang apa sih? Apa naik? begitu. Kalau sepatu sama tuan rumah lu pada begini. Dikira ini orang jago apa kagak ini? Kagak, dia ngomong baru kali ini ngeliat jago PA. Wah, oh beneran itu. Orang belum siap lu. Nah, gua pulang ya. Weh. Ini hari golok lu diambil. Ntar motor lu dong. Weh jangan. Semua diambil sama dia. Itu gua baru leasingin di BRI begeng. Op, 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 gua satu, lu curang amat dua. Ini punya lu, gua belum nyabut. Iya. Udah tenang aja. Apaan sih Nyai? Dia tahu aja lagi. Wah, copet. Sial banget ya. Kakinya kayak kepiting. Tahu nggak? Lu mah nggak tahu. Gua dikit kasih tahu di belakang. Duh, kakinya dicopet begitu. Suwe banget. Tahu aja lagi, ada yang tahu lagi. Set dah, ini anak. Lain. Berantem, nanya mulu nih anak. Aku gua nanya dulu juragan gua. Ada bang. Hah? Wah, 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 wah. Dansa jadi. Wah, Alhamdulillah, wa syukurillah. Kena kagak lu? Kagak. Kagak. Aman perutnya. Bang kenain aja bang. Bodo amat. Goloknya galak banget. Dia mah kagak bakalan ada yang nyariin dia mah. Nggak apa-apa, kenain. Hei, hei. Ya lama dia bengong aja, terkesima. Foto dong, foto. Sempet-sempetnya aja sialan. Lah buat apaan kamera? Ya, hah, Tuh. sat, sat, woi, sat, woi, woi. Satu lagi kalah nih dia. Dulu. Dulu. Saya sialan Bang, apa? tuan bang. Iya, napas saya sangok abang. Kenapa dia sangok? Gadang mulu sih. Kenapa gua Tidur, makanya tidur. Woi, kenapa gua ketemu baru 400 coy? Iya. Oh iya. Belum apa belum? Belum 3 juta belum ya. Masih sialan. Lah gua kalahin. Gimana ini? Hah? Menangin kita? Kalahin bang, ada Wah, alhamdulillah. Dia kalahin, ada cepet nih di saya. Oh. Ayo lo. Eh, tar dulu. Gua bukannya ngapa-ngapa. Oh, belum. Lu kalah aja cepet kali lu mati mah 5 juta. Matiin Lu nggak? liatin orang pasar kemis. Dia suruh nyalain kalahin dia. Dia sama pecinya dua, saya sama satu. 200 tuh. 300. Giliran gue ngantongin 300. Kali. Hup, hei, hei, hai. Wes. Ngap ngap. Saya nyari. Buat, buat, buat. Bisa kalah. Udah biarin, jangan ada yang nolongin, biarin. Jangan, jangan. Hei, Ada terakhirnya. Ada. Apaan? Bilangin sama emak kita. Apa? Meja. Meja nasi yang di meja jadi makan. Emang apa? Bekas kucing. Bekas kucing kalau di meja lu. Aduh, kasihan banget temen gua. Bayarannya beneran. Nah, iya, kemarin. Gua kalau kalah malu pulang ke pasar kemis, laporan sama lurah katanya dari pasar kemis ngeleh. Ya, iya, Buset. Bayar udah cepet lu udah tambahin. Hah? Ya. Dua, PG dua. Oh, lu mau ngapain? Ntar dulu. Kalah. Kalah saya mah. Aduh, iya bang. Rapi romanya lu. Bang. Saya mah kalah. Bagaimana? Hah? Bang, abang tahu orang mati? Lah, gua tahu orang mati. Orang tahu orang mati kudu disolatin, jangan lupa kirimin doa. Bener. Syarat pertama abang udah lewatin, tapi masih ada bang syarat kedua. Oh, jadi ada syarat kedua. Ada syarat kedua. Kalau gua boleh tahu syarat kedua apaan, Bang? Si Ratu pakai kain hitam, belinya di pasar Keranji. Cakep. Nih juragan saya pengen punya mantu bukan cuma jago berantem, tapi dia juga pengen bisa ngaji. Wow, orang pasar kemis mah jangan diraguin kalau ngaji mah. Ya, ngaji mah bisa bang, saya udah berantem capek nih. Ya, bisa kan ngaji mah? Fatihah, baca Fatihah. Weh, apa Fatihah? Tadi juragan saya request. Yasin tiga kali balik. Al-Baqarah dari ayat pertama sampai Woi, selesai. woi, woi. Kalau jadi ini karena besok pagi. Lamaan ya? Lamaan. Weh, gak usah Yasin aja tiga kali balik. Buset. Udah bang, abang bakal jadi imam ngaji Fatihah mah bisa kan? Hah? Weh, nenek-nenek lu ketawa kekencing-kencing kagak ono? Nah, ngaji. Dengar ini, weh. Iya, yang kayak kemarin. Yang waktu di Al-Ajom. Iya. Ya, jadi imam cakep. Suaranya merdu. Getar suaranya. Amin. Gimana bang? Teman saya Maya, kalau dengar suara yang bagus, dia pasti sedih. Oh. Iya, teman saya dia mau orangnya perasaan. Iya. Merdu kan? Merdu suara lu ngapa? Udah Bang Firman emang suaranya bagus, sudah. Weh, ngapa lu? Itu bocah. Ngapa emang? Lewat. Ngapa emang? Bagunya caranya. Kaki kencing, kaki kaku kaki. Dia lewat. Begini. Bisa ke kaki gue diem aja. Dengar suara Bang Firman, bagus lu nangis. Mana sakit bener lagi. Beneran. Lu kayak didudukin sama bocah. Ono orang ke sono. Bang, duduk dong, ya. Didudukin aja benjo ya. Ayo udah. Hah? Tawa mulu. Nenek-nenek terkencing. Jadi gimana? Hah? Udah boleh masuk? Ya udah Bang, ya udah Bang. Hah? Ya udah boleh masuk Bang. Mangga bukan sembarang mangga, ambil satu tolong petikin. Ya, terus? Saya bangga bukan sembarang bangga. Tamu yang model begini Bang yang saya lagi harap-harapin. Oh, jadi udah boleh masuk. Udah boleh masuk. Bang, kalau begitu kue talam ayah ucapin, wassalam ayah ucapin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oleh.